Nyob zoo, hnub no peb tuaj noj maj mab dua na. Tab sis mas zoo nkaus li tsis tau siav heev, tab nws kuj siav thiab, kuv ntim lub peb noj soj. Liaj thiab tab tom qab qab, cov neeg nyiam nyiam noj qaub ces noj li no txaus. Ntau ntau li na. No tsob no tsis tau siav, tsob sab pem siav zog na. Kuv mam coj peb mus saib tsob sab pem. Ntxim qab heev li, tsob no tsis tau siav. Tshuav ib tsob nyob tom ntej tod, kuv mam coj peb saib tsob siav siav, tab tsob no zoo nkauj heev, thaij tsob no ntej xwb na. Ntawm no yog tus kav na, tag nrho cov nyob ncig kuv no ces yog cov nws cov maj mab nraud los na. No na, tsob es kuv hais tias dauv tag ib qho na. Txij ncwb tiag tiag, nws xam maj muab kav dauv kiag los rau. No na, thaum cov maj mab ne nws pib liab na, nws ho, nws ho tsis yog siav thas thi tag nrho yom. Nws npej nws siav ib nrab xwb. Ncw tiag tiag na, dauv cov dab tsi xwb os. Ncw tiag tiag, kaus ncig lees tsob txiv no xwb na. Ho tus no yog tus lam tob niam lawm, xam maj ua no tag tej rhe ces dam tas no li. Tus hluas nkauj tseem noj noj tom no. Kiag ntawd koj, koj tsis xav pom kuv thaij koj na. Hauv no ces nws yog tsob txiv na, nkag mus hauv no, nws npej nws nthuav tag nrho kauv kiag tsob txiv no na. Ncw tiag tiag li na. Cov no cov ob hnub ib kuv tuaj thaij nws tseem ntsuab ntsuab na, tab sis mas ob hnub no nws siav siav los nws tseem dawb dawb txho txho li no. Nws kuj tsis tau siav heev thiab. Npej yog nws siav heev ces nws zeeg taws, ib co zeeg taws no. Siav tiag tiag, ntau tiag tiag, ncw tiag tiag thiab na. Ib tsob nyob sab tod thiab ib yam nkaus li, ncw tshaj plaws li na. Sab tom no nws ho qis dua lawm.